बेलेगै नायथक para kami tamni mo kaisa chakma gati kai phaiui biragi depa kami hinjago belai khe tongthok naithotok khe nukjago mo belai kheno chini tipra sarok tongmani jaga belai khe yang dige khe mwrui ko hapung hatai kuchuk kuchuk naithokdi tipra sarok bwswk chini tipra ha naithok tong tamkhe chwng tabuk chini borok kwbangma jaga nukya tongkho chini ha naithok wngmahai amo kaisa chini tiprasa kami omo khe huk bar huk khaijak mai naithok wngtongmaikha belai khe mai naithok ka hamka huk tangui chanai rokni foli wano omo no nugui belai kha srangjak tei mogodam rok chakomra khakro dorompai thaisum rok bebono kaijak oro naithok khaijak yang tola hwnkhe kami o yang saka hala bo hwnkhe huk khaijak belai kheno naithotok huk obo o huk rokno nugui belai kha tongo mai kwkhwrang chai tongkha naithokmano ekdom green colour wngwi tongkha thas wngwi tongkha belai khe naithotok chini tipra ha tambai suchunai chwng sui kolpai askhe naithok chini tipra ha naidi mo biragi depa kami hinjago belai khe naithotok naithokni soyawi.